l'éveil de Brahma. Toutes, ayant au mal un fort toujours lourde, les vierges demi-sœurs, puisant au lac sacré, baignant avec amour le socle vénéré de l'idole béatement muette et sourde, près des trépieds d'onyx où flambe la falourde, somptueux d'attendre et le geste inspiré, vénérable, un brahman offre au maître adoré les fleurs de sa couronne et les vins de sa gourde. Mais le cœur de Brahma n'a plus l'éveil serein. Inertement rivé dans sa prison d'airain, il couvre des sanglots pleins son rêve débile. Il sommeille, tranquille dans l'ombre, pour jamais. Et ce jour glorieux se meurt, désormais, dans l'éternelle nuit de son être immobile.